Number 13 Okpogoro Street. Come to my compound. I dey wait for you for compound here. Ah, stop the car, na I pass now na. Na red car o. Hello, no be you, shey na one red car. Na you pass me now now na. Oya reverse, come to my compound. Come front, oga. Wait. No break door, no break door. Open the door, my friend. No break door. Open. So they dey do. You no know say I go enter. Why you no open am? So that man come rob me for this community. Drive motor dey go, joor. Abeg, AC no dey o, AC no dey o, AC no dey o. Then I be say I go reduce o. I go reduce your payment. Ah, you go reduce am, no worry. Come, since when I enter here sef, you don putu for me. I said dig well for me, otherwise I go get out of this car. Sir? Yes. Come down. Oh no, Oga, if you no wan come down, I go come down and move you out. Now you dey talk to a whole ajeblola. If you dey braka, here na city. Here na city. My friend, just look where you dey go. Look where you dey go. Hello? Yes, is that the manager of MF Homes? What is going on? I've been expecting a call from you. Are you not ready to sell this house? If you're not ready to sell this house, tell me where. As I dey so, in my bag, I have about 150 million to buy the house. What is your problem? Sir, sorry, sir. If you're not serious, just tell me. Shoo, so na big man I carry. Hey God, see my helper. I don mess up. Park! Officer, officer, I just dey shadow you. Na we dey this road. I know. Madam, bring your particulars. Everything complete na. In fact, open your boot. Press am, open your boot. In fact, first, off the car. Officer, come na, you no need reach boot. Madam, say off engine, you don off am? Officer, e dey off. As you can see, everywhere is silent. Madam, open your boot. Open your boot. Officer, come, come. I don come. Make I reason with you. My pa dey motor. I just say make I carry am reach front. Go check one of our cousin wey just born, based on one or two. I for just give you pure water, make take clear your conscience, but you big na, you big pass pure water. You see, we shall not dey collect all those things. I wan search you back, make you come down. Officer, reason with me. Let him jump down. Wale no fit jump na, you know. 90 years old man. See am. Ose. Na Ose. I greet you too. I bin wan search your back. Oya, make una dey go na since. Officer of the law, na so officer suppose dey work. Make dem clear road. Make dem clear. They are Lock your boot o, lock your. Ah, dey lock. Lock it, officer. They are forger. Make dem clear road. Na my pa be that o. Na my pa be that. We just say make we reach front based on one or two, make for no loss. We greet you specially. One lane. Na the place be this. Yo. Reach. Shey you don see the alert? Make I come down. Oh, I don see the alert. Ah, no rush, come down o, make I help you. No, no worry. I go open am for outside. Ah, ah. You na king na. Better man. Ah. Ose, I never run help you, you don come down. Which one be your own? I don pay you finish. Make I go where I dey go now. Ose, make for no loss, eh? I be just wan ask for my 10% from the real estate money. 10 wetin? 10% for the house wey we wan buy. Ojikpo, you be thief. Which kind real estate? You see your life? Those of una wey dey like to live on fast lane, na so una dey waka fast. You think say 150 million dey here for estate? You don move. You don die be that. See, Sir? Na my dry cleaner now I come meet here. You know? You think say you dey wise? Okay, because na my clothes now I carry come meet dry cleaner. Go charge am dey. Come on. Hey, na wow. Your car just swing na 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 na. The moment I measure 150 million, I dey warn you, I dey warn una. No dey put oloju kokoro, na the thing wey dey lead all this yahoo 419. Go face your work. Alright. Ose, make give me five star o. And they never leave you. Ogene biko, Ogene biko. They have left you behind. Bad character na virus.